Buonasera, tutto bene? Buongiorno, ma i trans entrano da dietro? Ciao. Scusi, ma ferma a Piazzale Roma? Buondì, salve. Salve. Sera sta porta e parti, che go freta, inmatonìo. Buongiorno, messere. Stami ben? Bea, vecio, come xea? Prossima fermata, Musiktheater C56. Buonasera, maestro.